Министрсен кабинечӗн паянхи ларӑвӗ чылай организаци шӑпине татса пачӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумне, чӑваш хаҫачӗсен редакцийӗсене улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗпе иккӗмӗш професси училищине пӗрлештерме шутланӑ. Малашне вӗрентӳ учрежденийӗ техника енӗпе специалистсем хатӗрлеме тытӑнӗ. Электромонтерсене, сварщиксене, экскаватор машинисчӗсене, нефть туса илекен операторсене вӗрентӗ. Унсӑр пуҫне икӗ ҫӗнӗ специальноҫ те хутшӑннӑ: электромеханикӑллӑ хатӗрсене пӑхса тӑрасси тата автомобильсене юсасси. Унччен ӗҫленисене ӗҫрен хӑтарсан вӗсене пурне те ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Администраци тата управлени должноҫӗсене ҫеҫ кӗскетме шутланӑ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, 18 миллион тенкӗ реконструкци тата условисене лайӑхлатма уйӑрмалла. Ку бюджетран уйӑрнӑ укҫа мар. 2014 ҫулта вара тепӗр 20 миллионлӑх оборудовани туянӗҫ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, иккӗмӗш професси училищинчен 249 ҫын Канашри 16-мӗш вӗрентӳ учрежденине куҫӗ. Тепӗр ыйту. Хыпар, Атӑл издательство ҫурчӗсене, Тантӑш хаҫат редакцине пӗр организацие пӗрлештересси. Паян Хыпар пилӗк хаҫат, Атӑл ҫичӗ кӑларӑм, вӗсен шутӗнче виҫӗ журнал, Тантӑш виҫӗ кӑларӑм вулакан патне ҫитерет. Мӗнпурӗ вара пӗр организацие 15 кӑларӑм кӗрӗ. Пӗр медиахолдинг туни рынок ыйтӑвӗсене хӑвӑрт татса пама, пахалӑхлӑ продукт кӑларма тата мӗнпур пурлӑхпа тивӗҫлӗ усӑ курма, редакцире ӗҫлекенсене сахаллатса бюджет укҫине перекетлеме май парать, палӑртать информаци политикин министрӗ Валентина Андреева. 2005-мӗш ҫултанпа хыпар тиражӗ икӗ хут чакнӑ, субсидисем тӑватӑ хут ӳснӗ, тупӑш 50% чакнӑ. Кӑҫал Хыпар бюджетран 8 миллион та 300 пин тенкӗ, унсӑр пуҫне 400 пин тенкӗ грант илнӗ. Хӑй тӗллӗн 13 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ытти хаҫатсен лару-тӑру тата япӑхрах. Реорганизаци кӗркунне инне вӗҫленӗ. Унччен Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн конкурсӗ иртет. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, июлӗн иккӗмӗшӗнче конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулмалла.